So good morning once again to all of you. This topic is the continuation of the framework or issue of the culture of peace. So last meeting we're, we are discussing or I discussed with you through recorded video regarding personal peace and this morning we'll continue on the issue on environmental care, particularly the trending issue nowadays, which is the climate change or it's also known as the global warming. So we move on. What about this global warming and its causes? So before you look at our environment, saving the environment could be this interesting biggest challenge you look at the earth our planet is very precious like a pearl but now you look at this one coming in so that's not an issue then what about this global warming so it is an increase in the average temperature of the atmosphere oceans and the land masses of the earth as a result of enhanced greenhouse effect. Enhanced greenhouse effect. I think all of us have the knowledge about this greenhouse effect. Anyway, later we'll continue our discussion about that. What about that greenhouse effect? There are main causes of this global warming, like burning of fossil, fu fossil fuels such as coal. oil, gasoline, etc. Like in Saudi Arabia, especially the processing before it becomes a gasoline, so maraming proseso 'yan and therefore mainit 'yan. So it adds sa init ng ating earth. Then another is the natural gases which occur naturally in the environment. So what are those gases? These are the carbon dioxide. I think you know very well when we're still in the high school as well as elementary or in college. Now, another is methane, then nitrous oxide, then water vapor. So that adds to the causes of uh, global warming. So, and of course, another one is the human activities. Uh, it is called anthropogenics. So, it's all about the activity as human being. So, what we did to our environment, we know that one. And there are five deadliest effects of this global warming. First, the spread of diseases. Like yung mga peste, kahit saan-saan sila napunta. So, all over the world. So, itong mga sakit na ito, yan. That's an effect. Like this one. The mosquito. Anong sakit yan sa mosquito? Diba yung dinggi? I think that's worldwide. Okay? That's one of the effect. The next is warmer waters and more typhoons. As the temperature of the ocean rises, so will the probability of more frequent than the typhoons. Temperature rises and changing landscapes in the Arctic Circle will endanger several species of animals. Only the most adaptable will survive, and we know that one. In the Philippines, I think. Binibisita tayo ng every year more than 20 typhoons. Pero ngayon sumobra pa. Sunod, sunod yan. And that's the effect of this so-called global warming. Kagagawa natin yun lahat. Next, the increased probability and intensity of droughts and heat waves. Although some areas of Earth will become wither due to the global warming, Other areas will suffer serious droughts and heat waves. In Africa, will receive the worst of it. Kaya ang init masyado doon sa kanila. With more severe droughts also expected in Europe, water is already dangerous, rare commodity in Africa, particularly in Africa. Then, according to the Intergovernmental Panel of the Climate Change, global warming will Exacerbate the conditions and could lead to conflicts and war. So that's also one danger. Okay. Increase probability and density of droughts and heat waves. Uh, in, in the Philippines, we know very well that we do. We do not deny that before, what happened before, we have two seasons: the taginit as well as tagulan. Then December taglamig Then, pag-March, February-March, tag-init na yan. Pero ngayon, hindi na maintindihan din ng kalikasan. Pag-summer, may bagyo. Then noon, maramdaman pa natin if it is December, taglamig. Pero the problem, wala na dahil sa init. Droughts, as well as this, heatwaves. Then, economic consequence is also one of the effect. Like this, hurricanes causes billions of dollars, especially in other countries. Diseases cost money to treat and control the conflict exacerbate all of this. So yan. Uh, If you still remember Yolanda, the economic consequence, not only Yolanda, no. Anong nangyari ngayon? Especially yung sa Sony, Ulysses, and the rest of the typhoons talagang problema when we talk about economic. Okay? Dagdag pa ngayon sa atin, ito, itong pandemic, ah, nagkalit sa tuloy. Mas lalong nadadagdagan. Then, of course, the number one effects of the global warming is the polar ice caps melting. Kaya nga, this is very dangerous. Nowadays, there are a lot of uh, islands na nawawala kasi natutunaw na itong mga ice. Then of course, the creatures there na apektuhan din. Okay? So, yon. Then, these are the evidences of global warming. Ayan. In 1985, medyo may snow, kikita mo pa, 2002 until today, because of this problem of global warming, wala na then yan another evidences the glacier was once the biggest of the south america but it is now disappearing and at a rate of 200 meters per year so pag yang glaciers na yan kung ganun yung rate niya ah, mauubos yan, wala na that's the problem then the area mills increase dramatically in the greenland, especially in the other countries, especially in the greenland. then the global mean sea levels. look at that uh, diagram. Again. another evidence, yen. that is taken here in our country. then what about climate change? And I told you, they are interrelated global warming, climate change, but depende yan sa uh, paggamit din. Then, it refers to the global changes in temperatures, wind patterns, and rainfall pattern. These changes due being driven by a gradual warming in the Earth's atmosphere due to the human activities. Look at these human activities. Ang grabe, malaking na idudulot sa pag-init ng ating mundo. then where it where will it happen it is already affecting the entire world its land the water the air not only in our environment affected but also the health of course our jobs is also affected the economics or the economies and the ways of life of people living on our planet Kaya nga, mainit, Kaya nga, ngayon, stroke before mang stroke Dahil talaga yan sa init. Sabi nga natin na bubutas na yung ozone layer dahil sa init. Like pagsunog ng mga tao sa kaingin and the rest, the factories. Okay? Then, the impact of glo global warming or climate change. You look at this one. In Africa and the rest. Parang Ulysses din but this was taken before. yan ang impact. Dahil dyan, magkaproblema tuloy tayo. Another thing is, yan. The calamities and disasters. Nangyayari ngayon, but this was taken before. Pero tuloy-tuloy ang global warming na yan. O climate change. Yan. Another impact. You look at the drawing. infrastructures, the lives, and the rest na sinisira. Yan. Look at the another impact on the crop production, the decline in crop production. Uh, if you still remember Jenna Lopez, mahal na mahal niyo yung ating kalikasan. The mining, nag, yun yung bakit nag-decrease yung production. Dahil wala na. Okay? Pesticide, fertilizer, and the rest. And the, de the decline of the crop production. Then, the unproductive land. Sayang. Ang tigang na lupa. Ting look at the drawing. Yan. Most of the agricultural lands will be unproductive, thus will become limited. Na-experience na natin yan ngayon. Okay? Next the pest and diseases i think alam natin yan, the increase of infestation of the pest and the disease diseases thus then increase in the use of pesticides that will result to increase in the production cost ayan the pesticide kaya nga ngayon binabalik itong organic pero ang organic mahal man din Yan. Look at the impacts of this climate change. Then soil erosion. Alam natin yon. Silver soil erosion is likely hap happening during the wet months. This result to the soil infertility. To produce good crops, farmers will apply more fertilizers. So, a problema. Okay. Another impact the water supply. ang ating mga dams, the water reservoir, minsan wala, minsan madami kaya nga ngayon if you still if you notice during may mga investigation yung pinakawalan yung tubig doon sa Angat Dam and the rest of the dams in Luzon sinisira din yung ibang sambayanan. Okay? Then the quality of course, ang dumi-dumi na ng tubig ngayon. I think yung the song, Wala na papansin sa yung mga kapaligiran kay dumi, dumi ng hangin and the rest. Okay? Hangin, not only hangin, and the tubing, the land. Okay? Another one is the hydropower. Water for hydropower will be affected. There will be reduced stream flow, which will reduce water level. In the reservoir, so yun yung sinabi natin kanina. Then the sea levels, hindi narin maintindihan. Sea levels will rise up, then there will, there will this will result to flooding in a low flying areas, drowning of the coastal marshes and the wetlands, erosions of beaches, increase of salinity of rivers, base aquifers and the destruction of the mangrove areas. So, yun ang problema. Okay, the Yolanda, kaya special destruction of mangroves, there was one island there na tinaniman niya ng mangroves. People there were saved during the yung calamity, Yolanda calamity, pero yung wala na talaga, thousands of people died because of that calamity. Kasi sinisira din ng tao yung mangroves. Okay? The livestock production. Problema din yan. Pag init, wala na. Green pa noon, pero ngayon, pag wala ng uh, makakain yung mga baka and the rest of the livestock. So, malaking problema. Then, it will affect the economic as well as to the human being. Then, the The next is the grasslands will be posed to fire. Yan, tingnan nyo. Ang init, nasusunog. Okay? Kunting tapon sigarilyo, sunog lahat. In the other countries, sunod-sunod yan. Dito sa Pilipinas, mayroon yung nasusunog. Especially pag mainit. Another impact yan... The health, kawawa ang tao, especially the vulnerable, children, women, and the rest. Then, the projected changes in precipitation, more frequent intense rainfall events, longer dry period in between, drier in the most coastline areas. Wetter and or drier in the upland regions. Ah, yan, ang problema. That's another impact. Then observe changes and projection. You look at this one: increasing levels of greenhouse gases warm the climate and lead to the increase of heavy precipitation events. Then. Fast track natin itong mga picture. It happened before. Sinisira because of this natural calamity. And this natural calamity kagagawan din rin ng tao. Yan. We look at this one. Our corals. Ang ganda noon. Pero ngayon, sirang-sira. Okay. Then what does this mean for the Philippines? especially in the issue of global warming. Yeah, more than 20 typhoons you mentioned kanina. Siguro sunod-sunod yan, kaya hindi natin maintindihan. Kahit na summer, may typhoon. Landslides, mud flows, you look at that one. The lives of the people, nagka-problema. Yan, yeah, flooding, the tsunami. the rise of sea levels pero mayroon na yung storm surge the term is the storm surge or daluyong in Filipino yan ang problema another impact yan remember undoy yan another especially Marikina nowadays it was before 2000 nowadays with Ulysses and Sony mas nagka-problema sila ngayon. Yan ngayon, may investigation dahil daw sa kagagawan ng kalsada o sa dike. Si Fernando pinambistigahan in Marikina kaya sobrang baha na. Yan. The damages to properties because of the typhoon on Doi. Dan yan resulta. Sa Piping, if you still remember, bago yung Piping, ito yung impact niya. Yan. That was also in 2009. Yung kagayaan de Oro City. That was also in 2009. Nag-loan din sila. In Hulusulu. That was in 2011. Tingnan nyo. Look at the logs. Saan galing yan? Sa mundok pinuputol, kaingin, resulta pumunta sa syudad. So, people are suffering because of this. Kaninong kasalanan? It's not the will of God, but it is because of the human activities na mga tao wala nang pagmamahal sa ating inang kalikasan. Another example sa flood, yan, in 2011, the Chiding, yan, my alma mater, Notre Dame University. I was still in the university during that time, 2011. Naglunok. In Davao, 2011, grabe. Yan, the impact. Then, despite of the calamities, despite of all this man-made or natural calamities, there are still traits it, being Filipinos. Yun yung kagandahan sa atin. Resiliency and your faith in God. Binaha pa, nag-enjoy. Kaya nag-inom pa. And of course, ang iba, mas na-strong yung kanilang pananampalataya. Tawanan lang sa mga Pinoy. Because we know that we are resilient as Filipino sumakayanan so, natin yun to lahat. But the problem, the next generation, pag hindi na makayanan, wala na silang malanghap na hangin. Wala nang maiinom na maganda, malinaw na tubig, malinis na tubig. So, yun ang problema talaga. So, kaya nga now, for us, in our own little way, we have to help. Okay? That's a challenge to all of us. Okay? You are professionals. I think, in our own little way, kahit na a single wrapper of a cake candy, kung may proper waste disposal yan, ang ganda. At isa kakatulong ka. Okay? Next. Yan. Climate change in the Philippines. Kaya nga, sabi natin, tag-init, tag-ulan, hindi na naiintindihan niya ngayon. May laninya, ilninyo. So, nagka-problema. You look at the map. Ayan. Threatened food security. Ayan. Sige, kalamidad. Look at the dagat. Ano pang pangisa? Look at the farm. Ano ka problema? Ayan. Malaking problema yan. Okay. Especially to the fisher po. The farmers and the rest. At tayo, kasali tayo dyan. Mapiktuhan talaga tayo. When it comes to our food security. Ayan, look at this one is this a sim is this a simple proof of global warming? <laughs> in the 18th century, yan pa kasi malamig. 2006, yun na lang naiwan. <laughs> yan. Ngayon, 2020 na. Ano na lang dahil sa init. Okay. It can be a joke, but this is in reality. Okay? Tingnan mo. Manda 1800. Yan, kasi mainit. Ma malamig noon, pero ngayon. 2020 na tayo. Okay? Matawa tayo, but this is the reality. What is happening to our environment today? It's because, sabi natin kanina, greenhouse gases, our human activities, the burning of fossil fuels, and the rest. Okay? Na sinisira natin ang ating kalikasan Yan the most vulnerable are ito na yon the mar marginal lands the lands characterized by poor soil condition the poor and the landless yan piktado talaga sila those who live in a flood prone or drought prone areas in the Philippines flood, uh, flood prone areas in Marikina the drought prone areas I think in Tugigaraw grabe may init sila doon ah, ngayon tayo ang init na rin then those with limited access to resources technologies and infrastructures ang dami niyan then those completely dependent on agriculture or farmer, farmers talagang apektado because of this global warming tanim sila wala namang buhay kasi mamatay kung magtanim sila tag-ulan bagyo hindi So, ano ngayon? Nagka problema. Ang laking problema. Then, those who practice monoculture, yung isa lang ang kanilang trabaho, kung palay lang, palay lang lahat, kung mais, mais lang lahat, when it comes to drought, calamities, rain, or typhoon, ah, wala. Sira, kawawa. So, yun yung mga vulnerable. Vulnerable. Then, may adaption dapat gawin daw through the designs yon the urban space spaces of buildings yan through the behavior especially the behavior sa tao the use of outdoor environment transport policies air conditioning ayan may mga air condition tayo pero ngayon mayroon namang friendly yung environment friendly our air condition in our car sa ating pamamahay, di ba? They, they, produce the uh, fluorochlorocarbons. So, yon talagang nasisira. Pupunta yan sa ozone layer. Ayan, dagdag yan. Pero, ulitin ko, may mga technologies din na uh, yung friendly na sila, environment friendly. Then, an adapting climate change can be spontaneous or planned. People need to plan to minimize the cost of negative impacts, higher temperatures, long-term water availability, the short-term floods, extreme winds, and the rest. So, kailangan talaga yung magplano. Okay? Kaya nga sa ating social media, grabe. I am ready. Kailangan magplano, ready tayo palagi. Kung anumang mga kalamidad na ating dadanasin kung may plano ano of course malaking tulong yon then in the range of adoption strategies like technological changes in agricultural management ano kay nararapat ngayon when it comes to this anong dapat itanim then cropping patterns adjustment using climate information on onset of the rainy season and the frequency of tropical cyclones uh, no noon nga ito pwede ito our farmers, and I was also, I am a son of a farmer, I am a farmer until today. Kahit na teacher ako, nagpa-farm pa rin ako. Kasi noon ang ganda, malalaman yan, ah, tag-init ngayon, itong itatanim natin, o hindi tayo magtanim. Ah, tag-ulan, pwede tayo magtanim. Pero because of the issue of the global warming, hindi natin manitindihan. Pag summer, may bagyo. Pag summer, may ulan. Pag tag-ulan, grabing init. Sayang. So, Then, soil conversion, management of crop residues with the balanced use of organic and inorganic fertilizers. So, yun yung maganda sana i-adapt. Pero ang hirap kasi, kasi people nowadays, I think because of the so-called, yung the greediness, wala dapat mag-abuno tayo kasi para ang dami nating production. We, are, we, we, we don't anymore consider, especially yung ating environment. Sige tayo abuno, sige abuno. Then what will happen to the soil? So yan, especially itong malalaking mga kumpanya, the dole, ano pang may mga malaki, mga sagingan, and the rest, malaking problema yon sa soil. Okay? Because of the fertilizers, the insecticide, the pesticide, and the rest. Another is institutional. Putting in place an early warning system mayroon tayong early warning system nilalagay dito sa mga ating mga bridges para ma-alert sana ang mga tao bago lalaki yung tubig but the problem ni nanakaw din kaya alam natin yon kaya nga malaking problema then regulated land use conversion ayan ah ito hindi ito pwede ngayon itanim dapat ito ngayon ah, ang saging sa, sa buwan ito hindi pwede itanim kasi pagdag Uh, bagyo na yan, matutumbayan root crops itanim natin. So, depende na i-regulate lang. Okay? Then, strengthening agricultural extension services. Then, legislation on conversation of prime agricultural areas. yan. Kailangan din may batas. Then, of course, kailangan din yung mag-research. Pero, sabi ko nga, kahit na nag-research ka, ina-adapt mo na lahat, pero hindi mo man maintindihan especially yung panahon. Okay? Pero ang mahalaga, at least, may strategies kang ginawa. Now, the global response to climate change, ito, provide flexibility to develop countries in meaning in meeting their emission reduction. Ayan. Emission reduction. Problema itong emission reduction, especially sa mga sasakyan. Smoke belching. Diba? minsan masundan natin ang dami-dami tapos bakit makapasa sa pag ano, pagtest bakit makakuha ng uh, renewal sa license sa especially sa sasakyan na yun during the emission dapat bagsak yun pero problema dito it's more on yung political will then reforestation establish a clean and develop mechanisms itong the so-called reforestation. Uh, there was a project before, especially to the police, and I think as well as in the military, that they have to plant a tree. I think 103 tree per, ano, per police in a year. Pero yon nagplant nga sila, pero after the, the planting, sige lang planting. Then picture-picture with the commendation, then pahambog. Then, after one month, balikan yung tinanim wala kasi this there is also a problem sige lang itong planting tree planting tree planting but eh, siguro you have to reverse it should be tree growing after a week balikan tingnan kung nabuhay ba yung tinanim uh, I was also an instructor before when I was in Notre Dame University in yung NSTP sige may punta doon sa di ba sige tanim sige tanim. Oh, every year pero what happened? And I think kayo din, experience niyan. Then what happened? Pagbalik mo next year, wala palang nabuhay. Ah, sige lang tayo tree planting with all the documentation, pero may problema. Kaya nga, anong mangyayari itong tinatawag na reforestation? Wala. Kaninong kasalanan? Tayo. And we cannot blame also those people in the mountain. Kahit na ganito kalaki yung kahoy, pinuputol na inuuling. Anway, wala man yung nagbabantay. Kung may nagbabantay man, very lax. Then, energy project. Another response to climate change. Then, allows developed countries to offset their greenhouse gas emission by buying equivalent amount from project intended to absorb greenhouse gases. Then, majority of the projects are in... Because also in the developing countries, China, America, sila man yung grabing uh, sumisira sa ating... Uh, kalikasan, kayo umiinit uh, kaya nga tayo 0.004 ang contribution natin sa Pilipinas remember Duterte during that time na wala sana siyang papadala doon may summit on the climate change, but later because of the advisors nagpadala kaya nga I forgot the name yung pinadala niya, nung nagsalita grabing iyak niya, ano ay? kasi ramdam na ramdam niya na nagsasuffer ngayon ang ating inang kalikasan. Okay? So once again, our response dapat reduction, emission reduction, reforestation, energy project, and there are other also ways to respond this global warming. Ayan, in the Philippines, look at that, the transport, the biofuels for transport ethanol. So, yun ang problema yan. Ang laking na is nasisira yan. ano anong gagawin natin? So, kaya nga, dapat pag-aralan to na mabuti sa Pilipinas. Now, may campaign. Itong the Philippine response daw to climate change. Campaign against the violators of environmental standards. May nahuhuli. Wala man ding punishment. Kaya tuloy-tuloy lang din. Then, The campaign versus smoke vultures. Ah, problema din yan. May emission testing tayo. Pero bakit makalusot yung mga sasakyan na talagang kailangan ng itapon? Okay? Then campaign versus polluting industries. Inspection or sampling. Dito lang sa Cotabato. Air pollution. Nalamsan. Walang nagreklamo. Pag dumadaan ka, nagreklamo. ay mahuwa, uy. Saan mo nang ani eh? Diba? Nagreklamo tayo. But sa vicinity, walang nagreklamo. Kasi hanap buhay lang din. But the government should do something on that. Because that's an air pollution. Okay? That's a problem. Then, the public utility utility drivers assisted in, in acquiring new or cleaner engines and vehicles. So, yan. Pero alaman natin itong mga drivers din. Alaman natin itong mga sasakyan nila. Okay? May problema talaga. Yan, proper waste management. I mentioned that one. In our school, may mga basurahan, pero minsan, hindi ginagamit. Sa NDH, ang ganda, may mga basurahan, sa NDU. Kaya nga meron din. Clay go. Clean as you go. That's a program. I think that's true to all in the Philippines. Clean as you go. The clay go. Sa Polytechnic, may problema. Ang daming basuruhan. Pero ang mga tao, parang love nila ang basura. Kaya nga, eh, very sad. Sabi nga, cleanliness is next to godliness. Pero ang mga tao, kaya very, very sad ako. Especially during Ramadan. Doon sa field namin, okay, doon nagbuka. Then, kinaumagahan, never, walang ni isang naglinis. May mga basurahan naman. When I was in Notre Dame University, ganun din. Kain sila, kinabukasan, punong-puno ng basura. Saan na yung itinuro proper waste management? That's why there's a challenge to all of us. We are all professionals. That's a challenge to all of us. We have the authority because we are professionals to teach those mga constituents natin. Kung ikaw police officer, kung ikaw midwife, kung ikaw teacher, kung ikaw uh, government employees, you have the authority to educate sa mga constituents natin. Okay? Kaya nga, yun yung malaking challenge sa amon sa atin. Kaya nga, ako personally, as, as, as teacher, ito yung palaging nire-remind sa mga estudyante na may problema tayo. Because this is an issue of peace. Sabi ko nga, environmental care is one of the issue of peace. Kaya nga, our subject is on peace. Okay? Now, what about this? Alam na alam natin yun in science. The three R's. Pero, mayroon pa yung refill, five R's mayroon pa niyang repair okay, in peace and development. Reduce, alam natin yan. Reuse, recycle. I think all over the Philippines, may batas na. In the city, we have the batas. Kailan tayo? Kaya nga, yung eco bag, we are required to buy eco bag. May time lang na binigay na araw na pwedeng gamitin ang cellophane. But ang cellophane, kung maari lang, wag nang gamitin. Kung ano yung mga gamit, pwede rin. Pwede mo i-reduce, i-reuse, o recycle Okay? Then, kailangan i-refill, and then, kailangan lang din repair I-repair yung mga nasisira. Okay? Especially the environment. Okay? Then, shift in energy mix from fossil fuels, the oil or coal, to a renewable sources like water, the wind, natural gas and geothermal. The okay, yon. May mga technologies na ginagamit para makakatulong din and the rest. Then activities we can do to help. Yan, in our own little way, we can help. Okay, we can help especially in addressing the issue this trending issue all over the world, the climate change. First is conserve the use of electricity and water. I think that's self-explanatory. Pero tayo, minsan nakalimutan. Nakasaksak lang buong ano yan. Akala nyo, pag hindi mo yung tanggalin, kumakain din yan ng kuryente. Dagdag din yan init. Okay? Then, that's why may programan tayo, di ba? Yung Earth Hour. I think that's also a challenge to all of us. I think that's every March. To participate. Itong earth hours, patay lahat ang ilaw. Then from the study, you look at the study, wow! Nabawas-bawasan ang init ng mundo. How much more kung lahat? Okay, nakalahat tayo. Sumali tayo. That's one hour, eight hour. Yung earth hour. Okay, malaking tulong yun. Water, itong water din. Kaya nga, sa atin, gripo, sige, so brush, tulo din ang gripo. Kaya, I think there's a study now in Cotabato City, 20 years from now, pag we do na if we do not know how to conserve water, what will happen? Wala na tayong maiinom na tubig na malinis. At lang tayo, sa Liguasan Mars, dami mang tubig. So, that's the problem. Okay? Then, put out lights that are not in use or close the television when nobody is watching. Maraming matatamaan dito. Okay? Hindi pinapatay. Tulog na. Hindi pinapatay. Then, according to the studies, abroad, 75% of electricity consumed at home is stand by power to keep electronics running while they are off. So, yung sabi ko na, kahit na nakasaksak yan, grabe yung power, kumakain din, ginagamit din. Okay, then dagdag init. Yan. Replace regular light bulbs on the compact fluorescent light bulbs. So, meron naman tayong mga LED ngayon. Although mahal, pero malaking tulong yun. Okay. Then, the use, use efficient lightning and efficient use of electrical equipment. Okay. Kung ayusin lang ang paggamit. Then, on the road, ah, ito. Drive less, drive smart. Drive less, drive smart. Kaya nga, pinopromote yung bicycle in Manila, sana dito sa atin sa Cotabato, ang ganda din magbisikleta. Okay? Especially now, nagrabing traffic na sa atin. Liliit ang kalsada natin. So, kung bike tayong lahat, less ang pollution, ang ah, malaking tulong. Okay? Then, ways to help our environment from further degradation and exploitation. Dami yan. Yan. Respect other creatures. Respect other creatures. As human beings, we should also respect other creatures because, like us, they have also their dignity. Once again, respect other creatures. Kaya nga, may mga endangered species na ngayon. Okay. Ibon and the rest other species now. Mga maraming plantitos, plantitas. badjang. Okay? Bawal na sa DNR. Sabi ko, sayang, mayaman na sana ako kasi sa aming farm, dami-daming badjang. Okay? Pero hinuhuli. Sabi ko, buti pang badjang, mahal. Ang palay, mura. Kawawa ang farmers. Okay? But respect other creatures. Yun yung makatulong tayo niyan. Then, humans have, do not have, full authority on of the things around them. Humans are simply caretaker or caretaker or the stewards of the environment. God created things around him, most especially the world in which he dwells or she dwells, not for him too. So, kaya nga, yun sabi niya, respect other creatures. Though we are the stewards, kaya in Islam ang ganda. although we are the stewards, we are higher uh, animal, a rational animal, than have dominion to other creatures. Pero itong Islam, every time magkatayan sila ng kambing, manok, may sumbali because of the so respect to that creature. Pero mga kresyano, yung pato, mag-ihaw, pataka lang. pak, So, may problema. Okay. Then the abuse manipulate or exploit, but to use in a responsible way, man in this sense who are empowered by reason should not dominate other species, but care for them on God's behalf. Okay. we are the caretaker, we are stewards of that other creatures. so there's a need to respect. Okay. Next, plant trees. go green. Ayan. Sige lang nga. Sabi ko ka na. Sige lang, tree planting, tree planting, pero walang tree growing. At the end of the day, walang mangyayari. Kaya nga, that's also a challenge. Mga teachers dito, o tayong lahat. Pag may tree planting, dapat tree growing, alagaan. Okay, after 2 months, 3 months, kung makasurvive na yan, ayan, pwede na. Pero tree planting, once, once, one shot deal, then what happen? Ah, problema pagbalik mo kinabukasan, wala ka ng tanim, yung tinanim mo na tree. Because of the importance of the tree, you look at this one. Provide us food, of course. Then, prevent flood. That's true. Then, provide oxygen. Then, the sanctuary of life of other animals. Kaya nga, pag wala ng kahoy, ano na, saan na ang mga dadapo yung mga ibon? Okay? Paano na sila maka buo ng nest. Wala silang matitirahan pag wala ng kahoy. Okay, saan sila pupunta? So, that's related also to respect other creatures. Okay? Then, conserve water and energy. Alam na natin yun. I mentioned kanina. Then, the recycled materials. Use recycled materials. Yung the 3Rs related to 3Rs. Because recycling materials help us save energy. Factories save lots of money and energy by using recycled bottles but making new ones. Then making new ones. So, kailangan lang kung pwede pa, you have to recycle. Then, proper waste disposal. I also mentioned this one, the proper waste management. Under the solid waste management can be a great help to our environment. Segregation of biodegradable, non-biodegradable, recyclable materials. In our Uh, place in our home, di ba? Tinuruan man tayo na nabubulok, di nabubulok. In our school, ganun, nabubulok, di nabubulok. Then we separate. Then if you notice, pag punta doon sa mga basurahan, inisa lang man. Sabi it's useless. It's useless. Okay? So, it's on the political will. Sinasabihan tayo, nabubulok, di nabubulok. Same is in our school. May nabubulok. In the hospitals, may nabubulok. Di nabubulok. Pagkuha ng basurero, isahin lang. Tapon, isa lang din. So what's the use? So there's a problem. Okay? Then, yan. Yeah. I mentioned this one. Clean as you go. So let us promote this practical of cleaning our own environment, our canals, our communities. Clean and free drainages with clogs, and dispose garbage responsibly. So, yan ang dapat nating gawin. We have to clean as we go. Tayo nga, kahit saan, hindi tayo ka dapat kahit saan magtapo ng basura, especially kahit na candy wrapper lang man yan. Then, spread. What to spread? Spread the word. Tell family and friends. So, this is a challenge, ha? Huh? That energy efficiency Is good for their homes and good for the environment because it lowers greenhouse gas emission and air pollution. Then tell five people, and together we can help our homes help also to all. Then in our school, yan, special the teachers here, o kahit na hindi mga teachers, the police officers, the midwives. kasi nagtuturo man din kayo sa community kung saan kayo na-assign. Yan. In school, dapat yun yung gawin sa mga estudyante. Sa mga administrators, yan. Teach the student, the climate change, and the ecosystem. So once again, the three R's. Then, each student needs to plant 31 trees. Each Filipino should plant at least 100 trees per year. And with this, itong reforestation, sana matugunan na. Then, climate hazards cannot be prevented, but its effect can be mitigated through proper climate adaptation and innovation. So let us not worry of the cost of climate change adoption programs, but let us be concerned with protecting and afflicting, afflicting the lives of the people. So yun pinakamahalaga. We can then be sure that we can bequeath to our children our earth in much better than shape than when we inherited it. Let it be known that this is our only earth it is our future and our children's future so therefore mga kaibigan it is our choice so a big challenge to all of us and with that i would say thank you and god bless you so for your assignment okay for your assignment write It can be a reaction, and I think it will be good a reflection paper. Maybe for twenty points, give me at least uh, four paragraphs or more, mga two pages siya, if you want to get a perfect score. Okay, write a reflection paper. Then, with the uh, guiding question, what is happening to our environment today? Yeah, that will be your guide question what is happening to our environment today so that's more on reflection okay so once again thank you for listening i'll be sending also a video aside from this uh, recorded lecture a video to add our uh, learnings especially on the issue of the culture of peace particularly on the environmental care so god bless us all the ligon and dios